Zobacz, jak się pracuje nad butami. To jest skóra. Tu jest tak samo skóra, guma, skóra. Zobacz, a tu jest drugi but. O. I zaraz, za chwilę tu będzie ta guma, nie? Tu jest skóra i tu tego szugu, taki plastik, nie? Są gwoździe. Czekaj, raz, dwa, a tu jeszcze jeden, trzeci. Zobacz, a te gwoździe to są jakieś kurwa zmiedziane, nie? O kurwa. Przestanę już chyba teraz. Bo jestem jakiś kurwa nietrzeźwy w tym momencie. Dobra.